merched yw i syrenu fan hyn yn Benywaidd Texel Glas. Ni'n chwilio am Pencampwriaeth Benywaidd Texel Glas, Llyr. Nawr te, 3 sydd yn y ras. Ie, mae'r beirniad yn mynd gres i drad fan hyn nawr wedyn ni, achos mae tair dafad braf a diawl yn y blaen fan hyn. A defed yn ymal iawn sydd yn syrenu yn y Pencampwriaethau'r bryd yma, yn dy fe yn Erin? Ie, mae beiriad yn dieddol o fynd at seis a power ac o beth mewn oedran. Ond mae rhywun, mae Alan Short yn neud i arian trwy gwerthu anifeiliaid ifanc iawn, wy'n benio a wy'n gwrw, a fi'n credu ar y cyfan mae'n tynnu at y pethau ifanc. So mae gobeith gyda wy'n benio eto. Ie, ni wedi gweld yr oen hwrdd yn ennill yr Pencampwriaeth Benywaidd, a di'r oen fenw yn wneud hon. Wel, gan i weld. Ond beth bynnag, mae da ni tair yn y ras, mae da ni Caryl Hywels, Nant Gwynedd, Sir Gar, mae da ni Thomas Davies, Glanbrydan, Sir Gar, a'r oen fenw sy'n neud i'n Erin! Ie, na ni, a ni'n meddwl. Wel, yn Erin! Fe gethwch chi hwnna'n iawn. Dim yn yma fi'n cael un iawn. Mae'n neud symud waith. Fallach chi roi'ch pen ar y bloc yn gynharach, yrwch chi'n iawn hwnna. Llyr, ti'n cytuno? Mae'n siarp, dala llygad o'r dechrau, mae'n sefyll mor solid, mae'n chrystu lan, mae'n dala llygad, so mae'n anodd amme gyda'r judge fyna. Sir Gar yn syrenu gyda'r Texel Glas eleni. Odi, maen nhw wedyn yno. Odi'n glei. A mae'n gamp go lew am niferyn. Ydy Thomas Davies Glanbrydan yn ennill y gil wobr. Wel, i'n gwybod bod y prif Pencampwriaeth Texel Glas yn mynd i Sir Gar. Odi, gywir. Caryl, llongwyrchiadau. O, da iawn. Na, diolch, fi'n methu credu fe i dod i fan hyn, mae'n breuddwyd. Ond nawr, fydden ni 2 oen yn mynd am y Pencampwriaeth. Os 2 o na, dylan fi'n dod yn briliant i gilydd, ni'n plasio gwbl rhan dyrod. O'i chi? Ydyn. A fyddwch chi siarad erbyn diwedd hynny? O, wrth gwrs, byddwn. Bach o gythral y cystadlu, dim byd o'i le yna fe? Dim byd o gwbl. Ond ffrindiau mawr ydw. Ffrindiau mawr, ydyn. O, wel, pob lwc i ti'n ar e. Diolch yn iawn. Ond ni'n gwybod un peth, i Sir Gar mae'r wobr yn mynd. Ie, diolch.